Lu mau sound effect kayak gini gak? Atau ini? Atau ini? Gampang cuy. Pertama, lu buka website namanya My Instant. Dan di sini banyak sekali varian-varian sound effect coy. Contoh gue pencet ini. Dan kalau lu mau download, lu tinggal pencet nama efeknya, lalu scroll ke bawah, ada tulisan download, lu tinggal pencet cuy. Dan ini hasilnya. Di sini ada yang baru tahu nggak?